So cä luny kä live, tëë mi ci lɔcdä la join kɛ tëë kɛ bä ja luɔc yɛ ɛn ɣöö gat cɔl i̱ Cuɔl, Cuɔl Wäl Cɛk engineers. So cɛ na lät mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn la ya nööŋ ɔ. Kɛ la na jiök ɛ Nyɛwum ca riak ɛ baŋ. Nyɛwum la riak ɛ mi tëëkɛ mi ci la̱t ɛ jek. Kä ba jek tëëkɛ reason. Ɛ jɛn nhɔakä Cuɔl Wäl Cɛk kä Lɔw kä Laŋken. Engineer Cuɔl. Cɛ gɔ̱a̱r ɛ gɔaa. So ɛ mi la wi̱i̱ ram mi dɔ̱diɛn ri̱t, ɛ bɛ ri̱t kä bɛ kam cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ɛmɛ ci Nuɛrɛ jɛ Nyɛwum ɛ. Baŋ wula ya nyuak ni a support ɛlɔ̱ŋ. Mi ci ni, tɛnɛ tha̱a̱ŋ ni bä däk kä mi la cual i̱ Nuɛr Clubhouse. Tekɛ thi̱n mɛ cäŋ Kuɔth Gat Nyatungo. Kɛn diaal. Kɛ riap Bor leaders. Mëë cɛ kɛn ni dɔ̱ŋ guic kɛn ni ɣöö Nyɛwum i̱ simple. Mëë cɛ nyin kä wä lat. Cua ŋä jek kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ti latdä. Ti la dueer kä ti la cuɔ̱ɔ̱ŋ. But mëë ci kɛn wä defend kɛ Nuɛɛri, ci kɛn ni jiök i̱ ɣöö yua Anyuak. Cä kɛ jiök mi bä nak ɣä Bentiu. Bi na tekɛ Nasir. Mëë ciɛ ɣän Anyuak ɔ. Nyɛ nɛl guɔ kam kɛ jaŋa. Cuakɛ defeat. Cä kɛ jiök Kiir bi na, tëë Kiir ya nöŋ ɣä Bentiu. Mi tëë am lɔr cɔl i̱ Gat Kiir kiɛ Gat Kiir kiɛ Nya Kiir. Cä kɛ jiök Kiir bi wan ma rola kɛ dha Anyuak Akobo. Cɔal i̱ Kobo kɛ thok Nuɛrä. Cä kɛ jiök jɛn gua̱a̱ wä Kiir thi̱n. Kuɛ wa i̱ kak thi̱n ciɛ yol kuɔr ro̱l ciɛ lɛ. Ma lan a thuɔ̱k cuan a gan ŋi̱i̱c kɛ ka̱ny. Ɛn lo̱k kä kac ji̱ tekɛ tɔ. Ni ti ŋäcä. Mi ca lar bä nɛmɛ lath, ba lath. Mi ca lar ciɛ nɛmɛ bä lath, ciɛ nɛmɛ bä lath. La depend ni my rights. Ca ŋä fool. Message dämɛ wee kä yɛn ciɛ man thiɛmni. Tin cä yi jiö duny nyɛ wuth mɛ bä kɔn lɛl ko ca na gɔr ba baŋ lɛl. Ba baŋ depend. Nyuuth kecä kɛ ka̱cni. Tɛmɛ nɛn nyuuth dee tɛmɛ nɛn cɛ ŋu lɛ mɛ lɛ lɛ kuɛrɛŋ. Kä mi lo̱k kä yɛ jiök tëë nya dee nya päl kä kuɛrɛŋ. Mi kac ja̱a̱n kä Nairobi. Ɛn ɣän gat nyal kuɛrɛŋ. Ciɛ naari kɛ majority kä kuɛrɛŋ ji̱ gual to̱ nyaŋ cɛk. Gat nar. Te na gɔ̱a̱rɛ na naŋ ni kä PhD ni. Kɛ Saturday ɛn tɛn kat nyimaar la kɛ maar a bɛ graduate a bachelor degree 4 years, medical doctor. I'm one who do it. Did you do it? Kä kuɛrɛŋ kɛ ca gɔ̱a̱r ma nya kat ɛ thiaŋni. Däman i̱ mal diŋ. Jiök mi la jiöm kɛ yɛ kuän piny ɛ ɣöö ɛŋu ŋi̱c ti lebelɛ. Nyɛ wä jiök yɛ la second hand. Kä te nɛy kɛ nyiee bä kɛl ti la nyier ti ci kɛn ɛ kuën. Wa nyɛ ɣöth kulɛ wä jäk kɛ lo̱k ni wä mɛ nyiee bä kɛl dhɔra mi cɔal i̱ rɔ beny. Mi la liŋ i̱ jinin ma luth col ɛ ka gua̱a̱r. Kɔn ni tepni ɛn dɔ̱ŋ ciɛ liŋ kä dit la liŋ nyɛ wum i̱ dhɔra i̱ rugak i̱ ka gua̱a̱r. Kui̱ ca̱a̱mdɛ jinin ɛ jɛn ka gua̱a̱r. Ɛ lɛn a land belong to us. Because we are the native. Ram yɛ käm kɛ duɔl cuɔl wal mɛ ci nyima thukul kuɛn. Ɛ 1987. Mi kui̱c ɛn history. Yɛn ɛ te kɔl nyɛ ɣöth. Nyɛ ɣöth mi kecɛ ka̱ny ni ji̱ kɛ second hand. Mi cɛ ŋä lo̱k nyɛ ɣöth ca accept. Mëë jiɛn ɛ cieŋ wa liŋ ni jɛ. Raan dee jiɛn dhɔr wi̱i̱ ŋän kɛ cieŋ cualɛ nyɛ jal. Ɛ jɛn ɣöö bɛ ro̱l bɛ jäl. Jɛ kɛ la second hand. Ni ɣɔk tëë kuɛn ɛ kan mëë kuɛn ni ɛ nyiee man kä ɛ second hand. Kuɛth ɛ Nairobi kuɛth kɛn ɛ kɛn ciɛ mani kä jäl ɛ nyin kä. Jäl ɛ ɣɔk kä ti jɛn ŋuan pla dee kiɛn. Kɛ nyaadä kɛ puɔ̱ny ciekdä kɛ 4 years. Ɛ nɛy tɔ di kɛ guic tekɛ volume. Kä mi ci kɛn ɛ lo̱k. Wut in bä respect kä kuɛrɛŋkɛ. Kä bi dhɔra. Kun ci ɛn joc ɛ wut cual ɛ Rambaŋ. Ramsey Rambaŋ. Mi cɛ nyaadɛ jek ɛ ɣöö cɛ nyaadɛ jiök ɛ ca lo̱k. Cuɛ kɛ na jiɛ cien wä gua̱a̱ luɔk. Kɛ ca ji̱ lo̱k ji̱ ram mɔ bat bä nyin ku pik. Ɛŋu lɛn kum lɛ wä go̱o̱rä kä ci nɛy decide ca ji̱ lo̱k. My uncle. Kuan nyɛ mɛ Ramsey. Cuɛ dhol cië läŋ cuɛ kä piɛk ɛ mäni puɔth. Kɛn ci gɔal kɛ tëë mi jälɛ kɛ. They are poor people. If they decide why they keep my cows and my wife and my daughter for what? Lä niɛkɛ the reason mi ca ŋä lo̱k ca accept. Why they keep my cows and my daughter and their daughter for 4 years? Nɛy tɔ ca liɛl yɛn dee ŋɔk. I myself, I can do. Ɣɔk ti thop kuaŋä la luak ɛ amäni kua duël Kuɔth. Ɛ wee ciɛ rac kä kɛ mi ca ilo̱k di kam nyaadu. Yes, ɛŋu ca ŋä lo̱k ŋa̱thä kä ŋu ciɛ rac lo̱k. Dee ŋä threat kɛ kɛ la kuɛn ni nyɛ dhuɔri. From nyakä dee thiaŋ män rol B3 ca lum kɛ liw. Wer kä ŋa̱t kä kin. Takɛ history balaŋ ŋa. Am second kä ba ŋic rɛt mi kac yɛ wiaa luɔm mi ni top girl ci kɛn thap thap ti second ani. An dee kuak kɛ nhɔk. An puɔ̱nydɛ dee kuak kɛ nhɔk. Kä dee ciekdɛ ka̱n kä dee nya ɛn ɛmɔ ca mɛ liŋni nɛy tɔ cikɛ duel wal go̱r. Nɛy tɔ cikɛ duel wal go̱r. Who is clever? Cikɛ moc 4 years. Ɛn luɔmɔ ni ɛ ciekdä dee kɛn yaŋ kɛl ŋun. Kɛ 4 years dɔ̱ŋ dee ɣɔk ŋuan ŋun kä ŋot ɛ ta̱a̱ balan dɔ̱ŋ dee ɣɔk ti 28 dee kɛ ŋot jɔk. Mi kɛ nɛy ti economical dee kɛn a lɛl inɔ. They make that important for what? If mi ci kɛn lo̱k ɛŋu nhɔk ɛ kuak ɔ? Ɛŋu kuak ŋä thop ret kɛ kuak ɔ? Kiɛ nyɛ ɣöth wa kanɛ kuɛn ɣɔk tiɛ naŋ ɛ kuɛrɛŋɛ ta̱a̱ eye witness ni kä kɔɔt juɔc kɛ ɛŋ bä ni ɛ wäl. Ɛ wäl mëë tëë raar ya jiöm mi nhɔk nyaadu käni nyaadu kä bä nyaadä ka̱n 50-50. Tua latdɛ tua dämaar jak. Köö plan ɛ latdä la guic ni ɣöö dɔ̱ŋ la ruac nɛn kä media a ɣaak. Ŋa̱c ɛmɛ latdä tua dämaar köö ŋa̱c ɛ wä gua̱ndi̱t wä li̱w dee kɛn ɛ deny kɛn cuäärɛ ti tɛ kualɛ diɛɛr lɛ kɛ. Gua̱ndi̱t wä confirm ca jiök kɛn la gurä cua jak nhɔkä nyaadä nhɔkä nyaadä. No̱o̱n ɣɔɔ kɔn ti jiɛn diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw. Kuɔɔk da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ɣɔɔ bärɔw kukä ŋuɔk. Ram bia loser cɛ wä pel yɛ mun ka jak. Hey! Kä ciekdä ɛ ciek ɛ gɔaa, to be honest. But tëëkɛ nyiee man te pretty ni ti wa kuɛn ɛ la kɛy. Kua ilɛ train. Gat in ca dap kɛ ji̱dɛ ciɛ guic guic ni ciɛ mani kɛn supporter kui̱ yɛ kɛ dapdɛ. Gat kɛ bi yɛ gat jiök bi rɛ gat ti gööl tɛ guani gööl mi ka yɛ. Rɛth kua mut ca lo̱k. Kɛn ji̱ gɔl kɛt bä tɛt cuɔt tharan go̱rɛ ɣɔkä kɛ nyaatɔ. Cikɛ ismani kɛ the poorest. Kä kuɛrɛŋɛ ruac ma lat rɛth kua mut. Tui̱ a bä rac yɛn cäŋ ɛ ɣöth gua̱ndɔɔŋ dee yɛ jiö te yɛn kɛ rac. Dee yɛ jiö mi cia rɛ̈th kɔk lo̱k. Kɛ rɛ̈th nyi bul tut to̱ nyaŋ joŋ kamɛ jɛ ɣɔɔk kɛ nyaatdɛ. Luk mɔ ɛ yɛn te ji̱th thi̱n. Ɣɔɔkä tekɛ yɛ kɛ nyaatdɛ kɛ ciekdä. Dee gɔɔydun nuŋu ku yɛn ka̱a̱cni ka̱a̱c. Kuaŋä kueth. Diɛŋä kueth kɛ nyin kä mi yaŋä lo̱k go̱rɛ. Nhakɛ nyin kä kueth kɛ puɔ̱nydä. Raan mi thil luɔt in la yɛ la ram mi thil luɔt. Bä yɛ challenge to mak ku nhiu. Cäŋ ɣöth gua̱n cɛ yɛ dee lɛ cäŋ ɛ guur kɛ ɣöö kɛ yɛn poorest for years. Kɛ jɛ kɛ second hand ciɛn dee ben kuɛn. Ciɛ mëë cä kuɛn kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ba nyuɔth yɛ cä kuɛn. Gat yɛ dee nyɛ ɣöth ɛ dap ca dap ɛ ciekdä cɔal i̱ bɛn kɔak kɛ ciöt gua̱a̱r. Aleluya.